Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga patar hangoluan i, jala nunga huida hami, jala nunga huhatindangkon hami, dohot hubaritahon hami tu hamu, hangoluan na saleleng ni lelengna, na nilambung ni Ama i hian, jala naung patar di hami. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Debata Ama na di banua ginjang, pujipujian, hasangapon dohot hamauliateon husombahon hami tu Ho, marningot sileholehonMi na balga i tu hami jolma na di pardangolan on. I ma AnakMu Jesus Kristus, na sinuruMi sian banua ginjang ala ni hami. Gabe na dangol do Ibana jala na pogos, pola tubu Ibana di bara ni Betlehem, asa mamora hami. Sai rajai jala togutogu ma hami marhitehite TondiM, asa lam huida hami godang ni holong ni rohaM na pinapatar ni AnakMi. Amin. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu Pesta Natal na paduahon on. I ma na tarsurat Epesus 4 ayat 24. Jala solukhon hamu ma jolma na imbaru, na tinompa suman tu Debata, di bagasan hatigoran dohot hapolinon na marhasintongan. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami. Amin. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, pardenggan basa do Ho, jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Ho do ale Jesus, hata i naung gabe jolma, jala mian di tongatonga ni halak romaon, asa tutu hami mangolu di bagasan hatam. Alai, ndang dope singkop hami mangolu di bagasan hatam i, sipata dope hami mangalo hatam, molo angka na huharomohon hami, ndang hombar tu hatam i. Tatap ma hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni panghophop ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Amin. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Satongkin do hutadingkon ho, alai papunguonku ma ho muse, marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parbiar ni ngolungku, hutagumihon bohingku satongkin maradophon ho. Alai, marhitehite denggan basa saleleng ni lelengna, aseanku ho, ninna Jahowa Sipanua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Hata ni Debata turpuk di ari Minggu on, i ma na tarsurat di Jesaya 52, na mamungka sian ayat 7 sahat ro di ayat 10. Lehetna i, di atas ni angka duru angka pat ni parbarita na uli, na patubegehon hadameon, na mamaritahon barita na uli, na patubegehon hatuaon, na mandok tu Sion, Debatam do bangkit raja. Padear ma soaramuna, rap marolopolop ma hamu, ale angka pasipasi ni Jerusalem. Ai nunga marpangulahi roha ni Jahowa mida bangsona, nunga dipalua Jerusalem. I ma sahatna, martua do angka na tumangianghon hata ni Debata, Pasahat hami ma ende pujipujian sian naposo bulung ni hurianta. Briefing HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu, tanggal 26 Desember 2021. Topik, gabe daging ma hata i. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu Pesta Natal na paduahon, na marlapatan parningotan ni ari hatutubu ni Tuhan Jesus. Topik Minggu, gabe daging ma hata i. Warta na paduahon, parmingguon di masa ni PPKM. Parmingguonta sadari on Minggu tanggal 26 Desember 2021, tapatupa marhite-hite online. Tolu hali parmingguon do tapatupa, i ma parmingguon pukul 7, pukul 9.30, dohot pukul 10 WIB, dohot live streaming di parmingguon pukul 7 dohot pukul 9.30 WIB. Tadohoti ma parmingguonta na pinatupa ni hurianta di garejanta manang marhite live streaming di garejanta. Warta na patoluhon, pelean amplop. Sadari on Minggu tanggal 26 Desember. Thank you.